Konselu Veteranus Libertasaun Nasional atau Perkupasaun ne relasion ho impasse politiku nebe kontinua lau hirai laran ho di halo pou ki sira sai vitima ego politiku kuna insiranian tuir Konselu Veteranus Libertasaun Nasional sira ne hare durante ne Timor Leste hasoru problema krisi politiku no pandemia COVID-19 ho di fo impactu makas ba pou ne Morris. Konselu Veteranus Libertasaun Nasional atau deklarasaun ne li husi konferensia imprensa ya kai koli dili kuarta semana ne. Veteranus nudar nain ba ukuan no rimba nação, macari Timor-Leste e ruim horran mieletem. Também é Constituição República Democrática Timor-Leste. Mai husi asuain rihun atus rua resin medida maka manan Timor-Leste ne ukun rasigan. E tinen rua nielaran maka Timor-Leste hasoru desafio político bot nebe tau obstáculos ba desenvolvimento no halo povo moris lahakmate to oin lorong. Sidau ia a certeza wanhira no oinsa maka atu hetan solução ida ba situação ida ne. Konselu Veteranus Libertasaun Nasional mos husu ba instituição segurança sira atu continua serviço ho neutro, ho di garante pas no estabilidade ba povo Timor-Leste. CCLN ho apresesan as ba FDTL no PNTL, hala’o ona kna’ar as kna’ar ho profissionalismo, responsabilidade no neutralidade política, no dar luto ba nação, ho di garanta pas no estabilidade ia itener railara. CCLN apela ba FDTL no PNTL, ato mantém sirania, profissionalismo, no neutralidade política, hori halao sirania kna’ar, ato defende integridade territorial, mantém lei no ordem, no fo segurança ba povo toma. CCLN apela ba titular organização das soberania sira, ato carmetin Constituição, hodi halao sirania kna’ar, ato hari no hametin estabilidade de direitos democráticos e Timor-Leste. CCLN apela ba líder político sira, ato lori Constituição no lei sira, no dar matadalan, no respeito princípios democráticos, no estado de direito e a sirania ação política. Conselho Veteranos Libertação Nacional foi a apreciação do povo Timor-Leste Tomak, também a situação política no pandemia COVID-19 nebe iha, povo na fatin hakmatek no unidade. Conselho Veteranos Libertação Nacional mos apela ba povo Tomak atu manteng no hametin liutan maturidade política ne, ka hermetin prinsipio no valores unidade nacional, o dilamono ba manobra no rumores nebe bele hamosu desintegração nebe hafahe lorosae no loromono. Abraung Amaral, Jacinto Fuka, GMN.